Төрөөбүт төрүт тылы хоһуйбут Күндэ 125 сылыгар. Төрөөбүт төрүт тыл диэтибит да, Күндэ итинник хоһоонун өйдүү түһэбит. Кылгас гынан баран хайдахтаах дириҥ, бөһүлүөктүү ис хоһоонноох айымньыный. Ийэ тыл барахсан кэрэтин, минньигэһин, кини олоххо суолтатын бэйиэт уратытык хоһуйбут. Бу хоһоон саха тылын улуу сорукка уруйдуур, албан аакка алгыстыыр аналлаах. Олорон ааһар олоҕу аттаах киһи элэкис гынарыгар холууллар. Норуокка таптаппыт уһулуччулаах уруйааччыларбыт айар суолларын эркээйилиир чаҕылхай айымньылардаах буолаллар. Ол курдук төрөөбүт төрүт тыл диэтибит да, күндэ итинник хоһоонун өйдүү түһэбит. Кылгас гынан баран хайдахтаах дириҥ, бөһүлүөктүү ис хоһоонноох айымньыный. Ийэ тыл барахсан кэрэтин, минньигэһин, кини олоххо суолтатын бэйиэт уратытык хоһуйбут. Бу хоһоон саха тылын улуу сорукка уруйдуур, албан аакка алгыстыыр аналлаах. Күндэ бэйэтэ айар общественнай-научнай үлэтин сүнньүнэн тылы кытта сибээстээбитэ. Саха тылын хомоҕойдук туттан кинини хайыннарар, тарҕатар туһугар туруулаһан садарах уотунан сыдьаайа турарыгар сыратын барытын уурбута. Күндэ 125 сыла диэн бэлиэтээн Алексей Андреевич Күндэ хоһооннорун дорҕоонноохтук ааҕан, кэскил ыччакка билиһиннэриэҕиҥ, кини айымньыларын үйэтитиэҕиҥ. Бу курдук ыҥырыы тыллаах, сунтаардар ааттаах уруйааччыбыт Күндэ 125 сылын саҕалаабыппыт. Күндэ айымньыларынан флешмоб, Күндэ 125 сыла хэштегынан хоһоону ааҕыы куйаар ситимигэр челлендж уонна даатын элбэх тэрээһиннэри былаанныыр. Ону таһынан биһиги биир сүрүн улахан тэрээһиммит Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтэ. Кэнники төрөөбүт сылыгар улахан буккуурдар тахсаннар, архыып докумуоннарын көмөтүнэн былырыын 125 сылын юбилейдээбиппит. Дьигинэ, урукку матырыйаалларга, учебниктарга 1898 сылынан киирэ сылдьаллар эбит. Бэлиэ түгэн дьэ чопчуланна диэн биир дойдулаахтара үөрэбит. Урут буола тыһыынчаҕа 198 сыллаахха төрөөбүтэ диэн биллэрэ, бары учебниктарга уонна справочниктарга онно киирэ сылдьара. Огунама 2003 сыллаахха көстүбүт материаллар кэпсииллэринэн кини буолла тыһыынчаҕа 196 сыллаахха Сунтаар улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр тыһыынчаҕа 196 сыл тохсунньу 16 күнүгэр төрөөбүт диэн билиннэ. 10 сыл аннараа өттүгэр Күндэ 115 сылыгар Сунтаар телевидениетын салайааччыта Ольга Захарова Юрий Филипповтыын Күндэ сахаҕа күндү биэриини оҥорон таһаарбыттара. Манна тюрколог учуонай Дьууруй Баһылайап Дьаргыстай Азербайджан национальнай архыыбыттан булбут сэдэх устуутун туһанан биэрии олус элбэҕи кэпсиир. Ол биэриини быһа тардан көрүөҕүҥ. Былыргы кинохроника кадрыгар саха кэрэмэс дьонун Алампа Софроновы Исидор Бараховы кытта мааны таҥастаах, ачыкылаах, номоҕон, ыарытыган көрүҥнээх отуччалаах эдэр киһи көстөр. Бу оччолорго айар-суруйар үлэтинэн хайы-сах биллэр Сунтаар улууһуттан төрүттээх уустаах Алексей Андреевич Иванов Күндэ. Кинилэр 1926 сыллаахха Баку куоракка бастакы түүр омуктар съезтэригэр Саха сириттэн кыттыыны ылбыттара. Төрдүс делегат Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аара Москубаҕа ыалдьан хаалбыта. Бу сыаната биллибэт история кэрэһитин өтөрдөөҕүтэ тыл учуонайа, билигин биһиги кэккэбитигэр суох Юрий Васильев Дьаргыстай Азербайджан государственнай архыыбыттан булан саха дьоно ытык дьоммут сэбэрэлэрин тыыннаахтыы тутан көрөр кыахтанныбыт. Күндэ бэйээт төрөөбүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр, иитиллибит ийэ дойдум сымнаҕас сылаас киитин сыта диэн тыллаах хоһооннорун, Талкы оҕонньор соҕотох сиэнэ чыычаах тааска харан суорума суолламмытын туһунан Марба кэпсээнэ ханнык саха киһитин сүрэҕин кылын таарыйбатах үһүө. Бу уонна да атын өйгө-санааҕа хаалар, нохтолоох сүрэҕи долгутар, уйуһутар, уйгуурдар айымньылары суруйан хаалларбыт Алексей Андреевич Иванов-Күндэ 1898, кэлин көстүбүт миэтэрэпкэтинэн 1896 сыллаахха тохсунньу 28 күнүгэр Сунтаар улууһун уруккута Хаҥалас, билиҥҥитэ Кутана нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кутана сирэ-дойдута кинини умнубат. Күндэ эмиэ кыралаан уһанар эбит. Бэйэтэ оҥорбут сурунар нобуора убайа Тураах Дьарааһын киниэхэ анаан оҥорбут «Учуутал остуола» диэн тээбириҥҥэ билигин да кичэллээхтик хараллан турар. Оттон бу Күндэ паартатыгар уонунан сылларга Кутана оскуолатын саамай бастыҥ үөрэнээччилэрэ олорор дьолломмуттара. Кинилэр ортолоругар Галина Винокурова эмиэ. Хас биирдии Кутана олохтооҕо күндэҕэ сыһыаннаах диэн этэллэр. Холобур, эһиги тус бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар туох бу күндэҕэ сыһыаннаах өйдөбүл баарый? Аһа, күндэни кытта хибээстээх түгэннэри мин бу кинигэттэн хаҕылыахпын баҕарабын. Бу кинигэни мин абаҕам Винокуров Николай Осипович бу музейга бэлэхтээбит эбит. Бу «Путешествие из Петербурга в Москву» диэн 1906 сыллааҕы кинигэ. Уонна дьэ бу суруйбут «Из собственной библиотеки Винокурова Николая Осиповича» диэн суруктаах. Кини бастаан бу Кутанаҕа церковно-приходской оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Онтон кэлин бу оскуолаҕа Алексей Андреевич Иванов Күндэҕэ уонна Парфений Никитич Самсоновтарга үөрэнэн баран салгыы Дьокуускайга, Дьокуускайтан Иркутскайга үөрэнэ барбыта. Онтон кэлэн Чурапчы училищетыгар кэргэнинээн Агафья Феоктистовналыын үлэлээн, өр сылларга үлэлээн Дьокуускайга олорбуттара. Үс уоллаах, биир кыыстаах. Онуттан бу Николай Иннокентьевич үлэлии сырыттаҕына бу музейга уруйбут этэ. Онуттан бу кинигэни ыыппыт, бэлэх ыыппыт. Хөп онтон бэйэм туһунан кэпсиир буоллахпына, мин бэйэм бу Кутана оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Маҥнайгы учууталым Иванова Любовь Егоровна диэн этэ. Ол хахха үчүгэй баҕайы үгэс баар этэ. Ким үчүгэйдик үөрэнэр, үчүгэй бэрээдэктээх оҕолор бу күндэ паартата диэҥҥэ олорор этибит. Онно биһи кылааспытыттан Алексеева Надя, Андреев Саша уонна мин буоламмыт дьэ уларытыһа сылдьаммыт бу паартаҕа олорорбун өйдүүбүн. Сунтаарга суруйааччы 125 сылын сурук-бичик күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, төрөөбүт тыл диэн хоһоонунан эр хоһууттар доргуччу ааҕан дьон сүргэтин көтөхпүттэрэ. Төрөөбүт тыл Алексей Иванов Күндэ. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи бөөрү сөргүтэр. Баҕас отон уутун курдук улахан куйааска утары аара. Сылдьыгыныы көөнньүбүт сылгы көмүһүн курдук тостор куйааска тоҕулу хаанара. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сирин инэгинэн быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппаас сатарах буолтунан, күтүр хараканы күлүмнэтэ сырдата. Ийэ тыл быстар ойдон күннэ, быыһал абырал буолар. Өлөр-сүтэр күҥҥэ өлөрүмтэ буолар. Күндэ көмүс күһүнэ балаҕан ыйыгар ыһыах ытык-мааны түһүлгэтигэр тэриллэн, бастыҥ айар-суруйар дьоҕурдааҕынан Айаан Чакыр ааттанан кинигэ таһааттарыгар култуура салалтатын гранын ситиһэн бу күннэргэ кинигэтэ таҕыста. Сыл түмүгэр Дьокуускай куоракка Саха тыйаатырын Алампа аатынан аччыгый саалатыгар Алексей Андреевич Иванов күндэ 125 сылыгар анаммыт үлэлэри түмэ тардар, түмүктүүр үтүө түһүлгэ олохтонон Күндэ үгүрүйээччилэрин, кини аатын үйэтитээччилэри, биир дойдулаахтарын түмэ тарпыта. Суруйааччы айар үлэтин сырдатан Варвара Окорокова, Урсун, Владислав Доллонов, Ефросинья Ноговицына, Арзалия Николаева, Зоя Кириллина иһитиннэриилэри оҥорбуттара. Кутанаттан Күндэ түмэлэ, оскуолата, кини туһунан уонна Национальнай библиотека кинигэ быыстапкатын туруорбуттара. Ааҕар кинигэлэри, буквардары таһаарбыт. Ону дьэ Георгий Прокопьевич Башарин ахтыбыта бар. Бу күндэ диэн дьэ мин олох наһаа сүгүрүйэр киһим олох улуутута көрөбүн, наһаа махтана саныыбын. Мин кини букварынан үөрэммитим А букваттан хаҕалаан. Уонна бу кинигэ Күндэ диэн ааттаах этэ, ол иһин мин Күндэни көрө-көрө наһаа сүгүрүйэбин диэн эппитэ диэн ахтыбыта бар. Элгээйигэ Кутанаттан киирэр уулуссаҕа Александр Николаевич Миронов баһылыктаан олордоҕуна Күндэ аатын иҥэттэрбитэ. Кутанаҕа Күндэ аатынан уулусса, Күндэ аатынан орто оскуола баар. 2006 сыллаахха балаҕан ыйын 10 күнүгэр Күндэ аатынан оскуолаҕа Алексей Андреевич Иванов Күндэҕэ аналлаах мемориальнай доска аһыллыбыта. Түнүүр астыырап хатаппын саҕабын диэн ахтыы кинигэлээх. Ол ахтыы кинигэтигэр дьэ бары аҕа туттарбыт диэн Ойуунскай туһунан ахтар уонна Ойуунскайдаах күндэ сыһыаннарын туһунан сүрдээх үчүгэй кылгас баайтыман тэттиктик ахтан ааҕар. Ойуунускай уонна Күндэ бэйэ-бэйэлэрин улаханнык ытыктаһар, иллээх-эйэлээх дьон этилэр. Сунтаартан алгыс тойуктаах, хомоҕой хоһоонноох биир дойдулаахтара дьоро күнү киэргэппиттэрэ. Он таһынан Сунтаартан төрүттээх Саха тыйаатырын артыыстара Күндэ хоһооннорун ааҕан долгуппуттара. Бу күн Сунтаар хоһуун дьоно кии сыта хоһоонун аахпыттара видеоҕа уһуллан сүрэхтэммитэ. Кии сыта. Күндэ. Сааскы сөрүүн салгыҥҥа уу хаар тахсан эрдэҕинэ, саха ыалын таһынан уһун суол устун айаннаан аҥаарытан ааһан испитим. Хатыҥ тумул иһиттэн, хахыйахтары быыһынан, ыарҕа талах үрдүнэн, ыал түптэтин буруота тунааран киирэн турар. Ибир-сабыр тыаллаах, ичигэс салгыҥҥа кии сыта киһи сүрэҕин быарын хабар тутунан халыйан киирэр. Иитиллибит ийэ сир дойдум сылаас, сымнаҕас, сыламнатар сыта сымара испэр быарбар таайан киирэрин таптыыбын эбээт, атастаар. Сыл устата күндэ тула араас күрэстэр, тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Онтон биирдэстэрэ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах Күндэҕэ анабыл хоһоон айыытын күрэһин түмүгэ тахсыбыта. Кыайыылааҕынан Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгиттэн Егор Находкин Дьуоргуй Тыгыалыма буолбута. Күндэ күндүтэ туохханый? Күлүҥ үөрүҥ ааҕыҥ сэргээҥ, Күндэ аата күлүм гынна, Күндэ сахаҕа күндүтүн кэпсиир күммүт дьэ үүннэ. Тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт барастыммыта, Күндэ туһунан туох эрэ саҥаны арыйбыта кэрэни ыралаабыта. Мин ханыахпар хадара Алексей Андреевич Иванов күндэ бириэмэтигэр хадары төннөн ыллыбыт дии саныыбын. Төһө да хааччах кэмэ буоллар, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биллэн тэрилиннэ дии санаатым. Ол курдук хоһоон күрэҕэр эмиэ атын улуустартан элбэх үлэ киирбитэ. Маҥнайгы күлүм гыммыт кыым кыыма түүҥҥү киэҥ куйаарга күлүм гыммыт сулус кэриэтэ кэлэр да үйэҕэ суола-ииһэ сүппэтин алгыһы кытта Сардаана Ойуунская муус устар ый 2006 сыл диэн. Итинник 125 сыл буолан баран чиэстээһин эмиэ күндү курдук. Онон да күндэ мэлдьи күндү дииллэрин курдук күндү буоллаҕа дии. Сунтаардар наһаа түмсүүлээхтэр дии саныыбын. Бэйэлэрин санааларын, үөрүүлэрин үллэстэн үгүс дьону үтүөҕэ, кэрэҕэ, сырдыкка угуйан, чэ, мэлдьи итинник буола туруохтун.